kontoŋ. Ba Ceesay, good morning. ML la baby. Basse Musoo, n ye i kontoŋ. Maya, kabiriŋ ŋa URR fo i naata i tee. Suruwaalu la kuwo nobaata, i be buka de. But we love you more. Kantamba Yafa. Kantamba, n ye i kontoŋ. Ɲiŋ Basse Musoo daal. You are proudly URR musoo. Mohamed Sane Balama. Souleymane Diop. Diop Njuba, nuyu naa la. Cissé Langere. Cissé Langere. Anyway, n ye i kontoŋ. Souleymane. Ntolu la jaŋ hankoolu yaa fuloo buka jaatoo, n ka wo le problemoo ti. Fo niŋ Mama Kandeh bo la jaŋ, n te ke jee. Ok, Cissé Lagare. Ayiwa, Lagare. Ntolu faŋ jahankoolu ka a fo le n na Lagare. Cissé Lagare. Yoo. Aduŋ fanaŋ n baamaa mu Yenkulu, n moo le la Lagare. Wo fanaŋ ka a fo nte ye ne Lagare. La alientora. Bilal Yafa, Kotina. Isama, does NPP have agenda? I la agenda daal, i ɲanta wo fo la le de. Wo le ye a ke ŋa ɲiŋ denkiloo play. I kana ntolu la URR tiɲaa. Assalamu alaikum. M baadiŋ jiibeerilaalu. Ŋa ali bee kiliŋ kiliŋ na kontoŋ, m be looriŋ ali la bundaa la, m be ali kontoŋ na. Ka a fo ali ye ko ali se bisimilla n na programoo to, Fanoo Keta. Inshallahu, hani a tara waatoo te jamfa la, Fanoo Keta te faama la koteke niŋ Mansa Talla sonta, bayiri m be election time le to. Diyaamoolu bee kummaayaata kunuŋ, bari bii diyaamoo ka kummaayaa baake le, because doolu buka n na moyi kunuŋ, i ka a fo politicienolu la diyaamoo siyaata, muna electionoo faŋo maŋ hani sii. Bari bituŋ saaɲi i te a fo la electionoo maŋ sii, electionoo siita le. Woto ye naa, n ka ɲoo lamoyi. Kaatu banku kuwo le mu, m bee le kaaɲanta jee. N na kanoolu si tambi ɲoo la, bari n na banku diyaa, moo mondi wuluuta jaŋ, i si a loŋ ko ite mu banku diŋo le ti. Surtout moolu melu ye a loŋ ŋa first class banku diyaa soto. I baamaa niŋ i faamaa bee wuluuta jaŋ, wolu fanalu baamaa niŋ i faamaa bee wuluuta jaŋ. So, ntolu te soŋ na ɲiŋ bankoo, a ye kasaara, because m maŋ dulaa soto fo ɲiŋ bankoo. Woto m be a fo la ali ye ko ali bee si bisimillaahi bankoo kanoo kaŋ, ali la banku diŋ kendeyaa kaŋ, moo kana juti ke kuwo la bankoo kaŋ. Fo i ka jiibeeroo le ke, i ka lamoyiriloo ke. I fanaŋ ka kacaa moo doo le. I ye feŋ fendiŋ ke doroŋ, a maŋ dooyaa. Because together we can build a better Gambia. Woto kamma ka a fo alhamdulillahi rabbil alamina, m be Mansa Talla tentu la, mansoo meŋ ye n daa. A ye a la niyo tu karafariŋ buloo kono, fo bii, m muruta a niŋ ɲaa koteke puru ka ɲiŋ programoo ke. A ye jaata kendeyaa fanaŋ tu m bulu, a ye fankoo fanaŋ domandiŋ tu m bulu, fo n se creditoolu saŋ noo puru ka a ke mobiloo kono. Kaatu hadamadiŋo kuu doo diyaata i ye, ko doŋo diyaata kutoo ye, te i taa la. A ŋaniyoo si tara banku diŋ doo la, Ala maŋ a neemoo ke a maarii ye. Ala ye neemoo ke ite meŋ ye ka a ke, a maŋ ke ko ite le lafita bankoo la ka tambi wo moo doolu bee la. Bari tuma doo Mansa Talla ye opportunity dii ite le la. So a ye opportunity dii ite meŋ na, i si a tentu wo kaŋ, i ye a je a kaŋ, Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam. Nte ka ɲiŋ fo toujours, saayaa nene te baayi la. Kabiriŋ n naata ŋa a loŋ ne ko silaŋ wo kay, koomataa te jee ɲaato doroŋ, ka tiliŋ saayaa la, saayaa be tiliŋ kaŋ na. Wo ye a ke n na, kuu doolu bi jee, hani i naata hakkiloo kono, fo i si Ala la kuwolu jiibee, i ye sabari i la. Woto ali ŋa sabari ɲoo ye, surtout n fele naa duŋ na kuu kono muŋ ye a loŋ ko a diŋo warata baake. Nte de politikoo m be kuu jamaa karaŋ kaŋ jee, kuu jamaa bi jee fanaŋ ŋa i siti n niyo la, ŋa i talaa baake, because ŋa a je le ko ndeysaan. Yaara duniyaa maŋ ke feŋ ti, hadamadiŋo maŋ ke feŋ ti. Niŋ i ye a fo a si kamfaa. Bari n ka kuwolu melu je n ɲaa la, wolu ye n karandi baake le. Moolu faata, mulu ye a loŋ ko n niŋ itolu le be nuŋ ɲoo kaŋ, wuluuta ɲoo la ye n tu jee i taata. Alifaalu faŋolu melu ye wuluu, i taata le ye n tu jaŋ. A mee wo mee ko meeta maneŋ be Ala daani la fo Ala si a mendi. Bari n fanaŋ be taa la le, n be tu la jaŋ. N be tara la jee. N fanaŋ be moo doolu le tu la jaŋ. Woto Mansa Baa, Mansa Kallankee, meŋ ka kuwolu ke noo, a te sara la moo la. Fo n si ate Mansa Talla tentu ka a daani. A ye ntolu so sii jambaa niŋ jaata kendeyaa la. N na bankoo, fo n si kayiroo sabatindi jee. Moo si naa moo muŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo kanu la, ka a ye a faŋo kanu ɲaameŋ. A be ɲiŋ bankoo kanu la, ka a ye a la dimbaayaalu kanu ɲaameŋ. Niŋ i maarii si koridaa ɲimmaa loo noo i la dimbaayaalu ye sii jee, i si lafi ka kuu ke bankoo ye, bankoo diŋolu be i munafaŋ na meŋ to. Wo ye a ke n na bii, n na programoo, m be m baadiŋ URR nkoolu kontoŋ na. Bayiri nte kundiŋo fanaŋ, Mansa Tallaa la noo kaŋ, a ye wulundi URR le. Aduŋ ntelu naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, ntolu wuluuta jee le, n kuluuta jee le, n karanta jee le, fo ŋa dunta hadamadiŋyaa soobeeyaariŋo kono waatoo miŋ na ntolu bota URR. Kaatu nte hani, ŋa na grade 12 ke URR le. Kabiriŋ n ka naa college le, wo le ye n bondi URR. Aduŋ nte la stay bee kono URR, n keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, hani n ka taa holiday la, every year once le n ka taa holiday la Kombo. Janniŋ n ka naa Kombo, n ka taa nuŋ n baamaa wolu la saatewolu to Bakadaaji, Jimara Bakadaaji. N na primary school time o, n ka taa nuŋ wo le to holiday la. Fo n taata fo junior school, senior school, n starta naŋ ka naa Kombo jaŋ. Woto Ala meŋ ye n fanaŋ tomboŋ ka n ke URR-nkoo ti, a maŋ sara n na. Wo Mansa Talla ŋa a tentu, I am so proud of to be a member of URR people. Niŋ i ye a je n naata bii n lafita diyaamu la URR la kuwo la, ko ŋa a fo ɲaameŋ, Ala ye nte fanaŋ ke jee moo le ti. Ŋa president la diyaamoo le moyi, a ko URR-nkoolu ye ko, niŋ melu taata, niŋ melu saasaata, faramasiŋo free. If I am getting it right. Ŋa a miira ko a ye ɲiŋ ne fo de. Woto bayiri nte ŋa a loŋ nte mu URR-nkoo le ti. Hadamadiŋo Ala ye i wulundi daameŋ, ka naa i niŋ i ye kuu siyaa, Ala fanaŋ ye ite fanaŋ so meŋ na. Ŋa a miira a kumbaayaata de. Ala ka mansalu wulundi bankoolu kaŋ. A ka ɲaatonkoolu wulundi dinkiraalu to. A ka londitiyolu wulundi dinkiraalu to. A ka woliyoolu wulundi dinkiraalu to. A ka professorolu wulundi dinkiraalu to. Tubaaboolu la professor. Ala ye i wulundi jee, a naata londoo dii i la. Kaatu i ye londoo fanaŋ je, ɲinintaa le mu. Bari Ala fanaŋ na suwo feŋo le mu, doo ka a ɲiniŋ ne, a ɲanta a soto la ɲaameŋ, a buka a soto wo ɲaama. Ndeysaan, doolu be duŋ na a kono doroŋ, Ala be kuwolu bee sooneyandi le, i lafita miŋ na jee, i ka a soto jee. Woto niŋ Ala ye ite niŋ moolu dendi, a be kummaayaa la i fanaŋ i la wo baluwo sutuyaa kono, i se meŋ ke noo i la moolu ye, i ye a ke i ye. Tuma doo hani a ŋaniyo be n na, n te ali bee soo noo la hani dalasoo la. People of URR. Dalasoo moo mundiŋ kiliŋ kiliŋ. Hani a tara ko n lafita, tuma doo a semboo te n na, a keeɲaa te n na. N si lafi ka kuu ke ali bee ye. N te a noo la. Bari, tuma doo n na ɲiŋ faniyandiŋo meŋ bi naa la ka a fo, fo n niŋ ali si wo siyaa noo, ali ye kendemaalu tomboŋ jee, ali ye ali faŋ munafa wo la, meŋ maŋ kendeyaa ali ye wo fayi, ali si a loŋ ko n mu hadamadiŋo dammaa le ti. N na ŋaniyo meŋ ti, wo le mu kendoo ɲiŋ ti, niŋ feŋ fota meŋ niŋ kendoo fanaŋ maŋ kiliŋyaa, ali si a loŋ ko hadamadiŋyaa nahasoo le wo ti, bari wo maŋ ke n na ŋaniyo ti. Niŋ i ye a je n ka n na moyi president la diyaamoo la, toujours faŋ nte buka president la videolu jiibee, bari moolu melu ka diyaamoolu taa a la programoolu to, wo ye a kuntu. I ka a je ko n ka informationo doolu soto wo le to. Bari a ka kummaayaa pour president ŋa a la moyi daliila jumaa le kamma, surtout ɲiŋ campaign o waatoo. President niŋ muŋ ne bi naa la ka a fo moolu ye pour ka moolu sondomoolu suuɲaa, ka kartawo dii a la, pour a ye muru mansakundaa ɲiŋ to. Woto Gambia diŋolu, ntolu ɲanta ka a loŋ ko semboo mu Ala taa le ti, Ala taa koolaa ka semboo karafa hadamadiŋolu le ma. President Barrow niŋ a la presidentyaa bee, i maŋ a je a maŋ tara Banjul bii. A be yaayi kaŋ n na wo saatewolu le to, n na wo dinkiraalu to, pour ka naa ali kacandi, ali ye semboo dii a la koteke, a ye muru palee kono. Woto moo meŋ ka naa ka semboo ɲiniŋ ite buloo kono. Woto m maŋ a miira wo ɲanta semboo ɲanta wara la ka tambi ite la. Niŋ a ye a faŋo semboo warandi fanaŋ, loo dulaa si tuŋ ne mu. Bayiri kunuŋ kuwo le fo kunuŋ ne mu ŋa programoo ke jaŋ a la, a niŋ 3 years jot la na kuwo la. Muŋ ye a loŋ ko I was very shocked kabiriŋ ŋa a moyi. Bayiri m be story moyi jaŋ ne ɲiŋ 3 years jot na kabiriŋ i fintita. I ye permitoo dii i la le already. I ko i ko peaceful demonstration. N naata moo je a niŋ rider dunta i kono. Wo faŋo mu fitina bondilaa le ti, bayiri ate maŋ tara kafoo ɲiŋ kono a dunta jee. Tear gasoolu naata fayi jee. Yaara faŋ president o ko a faŋo le ko ɲiŋ ne tear gasoolu fayi. I ye musoolu taa i ye i lipa fo i ka i juutalaŋolu lipa. Ŋa a bee je. Journalistolu melu ye a loŋ ko wolu taata ka a yitandi duniyaa la meŋ be keriŋ, ŋa a je le ko i ye journalist doolu faŋolu attack jee ɲaameŋ. So ntolu ŋa a miira ko Security le be i la bulanfaɲe kuwolu la. Bari yaari faŋ i maŋ ke bulanfaɲoolu ti, i si a kuwo boyindi kaatu wo tumoo nte ka a fo i ye ne ko n na security bulanfaɲoolu. Bari yaari ali maŋ ke bulanfaɲoo ti, i ka ali bula a la le. Woto president ye a yitandi n na ko, a ye ali bula a la le, puru ali ye moolu taa, ali ye n gaasi. Kaatu nte kundiŋo bi jee le faŋ, i ye n muta i ko i be n na mobile taa la n buloo kono. Bari a maŋ mobile understand, because nte be live la, page o meŋ to Facebook, a maŋ duŋ noo wo to. So a ye mobile o taa ka taa WhatsApp ka kuwolu bee ke, a maŋ a loŋ a be duŋ na daameŋ na. A ka a fo n ye ko, why i be moolu record kaŋ ne nuŋ? N ko a ye ko saayiŋ n be a record kaŋ meŋ na jiibee fo i be a je la jee le. Bari a maŋ naa hani feŋ je jee, a maŋ duŋ noo jee, i ye n bula wo ɲaama le n taata. That time, n ka programme o ke nuŋ Sky Power Radio le, online radio. So n baadiŋolu, wo bee ye a yitandi le ko president o ka semboo ka taa ti, bari a taa maŋ ke semboo ti. URR nkoolu, atolu le ye a loŋ ko bataa meŋ be ntolu kaŋ. Ali kana wo bridge o ke excuse ti, aniŋ Fatoto Road ko, yes, ɲiŋ president o lafita ntolu la le, o ɲiŋ president o be dookuwo ke kaŋ bankoo ye le. Hani, a ye dookuu futandoo le ke wo to. A ye dookuu futandoo le ke wo to. Wo projetoolu mu projetoolu le ti muŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ate maŋ naa, Yaya Jammeh ye wolu sumbu le. Ate naata, a ye i futandi. Aduŋ wo kodoo, a maŋ bo president o la poosoo kono, ko kunuŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ na. Either i ye n bee le sowo a la together, i ye n donto a la together, o n na tax kodoo le mu, wo le loota jee, wo le keta jee. N na marsewo ɲiŋ fanaŋ, niŋ ŋa a soto, n ɲanta a soto la le. Sanji maa jalu, kabiriŋ tubaaboolu jamaanoo fo ka naa bula bii la, Basse ka a la tax joo le. N ka n na ɲati tankoolu joo le. Aduŋ n ka contribute le development of this country. Ntolu doolu maŋ a noo n faŋ ye de. Bari URR diŋ jamaa jamaa le be tubaabu bankoolu kaŋ. I ye koridaalu saŋ jaŋ, i be i la tax joo kaŋ a ɲaama. I ka a je santoo to moo kiliŋ, a ka saatewo bee la ɲati tankoo joo. Woto we are part of this country. Ka a fo n jamfata Banjul la ɲaa wo ɲaa, haa, wo maŋ a ke n na n maŋ ke Gambia ti de. N mu Gambia le ti, n maŋ ke Senegal ti, sako Mali. Woto niŋ ntolu fanaŋ la turn siita, ntolu ŋa a loŋ ne ko feŋo bee buka ke noo at the same time. Wo le ye a ke n na we were getting patient. Niŋ i ye dulaa doo maa, i si taa i dulaa doo fanaŋ maa. Bari i ye ntolu la Basse le je. Kuraŋ kuu problème o ntolu buka be a kono. Lopitaani kuu problème o ntolu buka be a kono. Sila kuu problème o ntolu buka be a kono. URR niŋ a la waroolu. Aduŋ URR maŋ ke region diŋ ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ de. Saatee baa kataŋo hadamadiŋo meŋ be URR, a siyaata baake le. Bari ntolu la problème o, i si a je moolu ye bunjaŋolu loo i la village ɲoolu to. Niŋ i taata village doolu to, i be a tara la bunjaŋolu le bi jee. I be a tara la solid building le bi jee. I be a tara la ko i ye self contained le loo. Kabiriŋ Sarakulle kundaa, Jaahaga kundaa, Fula kundaa. Bari i si wo dammaa le ke noo. Ŋa saatewolu je le URR, ko gaarawolu siifaalu. Baŋ, saatewo diŋolu ye wuraŋ, ka lopitaanoo loo i la saatewo to. Woto i si a loŋ ko government ne ye a la responsibility fail. Woto niŋ ɲiŋ mansakewo naata koteke ka ate le ɲininkaa karitewo la, ali kana a jiibee ko a bota n na saatewo le to, o niŋ a bota dulaa kiliŋ ne, n ɲanta ka a faasaa le. Hani, mansa wo mansa ɲanta meŋ ke la bankoo diŋolu ye, niŋ i maŋ a ke, moolu ɲanta kambeŋ na le, ŋa i bondi jee. Ŋa doo fanaŋ naati, niŋ a fanaŋ maŋ a ke, ŋa a bondi jee. Life ka taa teŋ ne, banku doolu ye a ke teŋ ne, fo bii, mansa wo mansa siita jee, wo ka a niyoo le laa bankoo la dookuwo la. Fo i ka i la president le je ka jaa kas, i be boriŋ boriŋ na. They don't have time to sleep. Because i lafita promise o meŋ i ye a dii moolu la, i ye a fulfill. Because itolu after presidency, wo ka kuma, Obama felenta a keta president of America. Two term a felenta, president ye a banta a be jee. Obasanjo keta president, president ye a banta a be Nigeria. Wolu ka i la saama le saŋ, i buka a fo ko nuŋ doroŋ, ŋa a ke ɲaamu ɲanta ti. At the end of the day, donc doroŋ nte succeed as a president. Ite faŋo financial succeed i ye wo soto, no. O ye n bula jaŋ ŋa tara jaŋ doroŋ fo waatoo meŋ diyaata n ye. No, wolu ka a loŋ ne ko, waati le be mansayaa ɲiŋ na, niŋ a banta, you need to go back to your house. You need to go back to your family. So i be muŋ ne ke la puru niŋ saama i sayita, i tara sii la suwo kono, i bota Banjul, I niŋ moolu be muŋ hadamadiŋyaa le keenoo la? I fanaŋ be muŋ ne keenoo la i la bankoo ye? Niŋ i fintita moolu ka a fo ko n na former president. Bari niŋ i ko, nte fee ɲiŋ short period o kono, nte be meŋ bee soto la, n faŋo le be a taa la, niŋ n na moolu. Niŋ i jiita, jaŋ siyo bi naa koleyaa la i bulu de. Woto niŋ president o ko ali ye ko, free Faramasiŋ, ali a loŋ ko campaign diyaamoo le mu, ko a ye campaign diyaamoo le meleke kunuŋ niŋ kunuŋ-koo bee. Because it doesn't make sense to me. Ka a fo ali ye ko, Faramasiŋo free. That does not make sense to me at all. Ali a fo a ye ko, foloo, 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 URR la kuraŋ system o, i ye pooloo le dii ali la, i maŋ kuraŋo dii ali la de. Pooloolu, i ye wo le dii ali la aniŋ fiiloolu, bari i maŋ kuraŋo dii ali la. Because hani moo maŋ a fo n ye, n faŋo le taata fo n na saatewo to. 4 good days, kuraŋo maŋ soto. Bari ŋa a fo i ye le, n ko i ye ko, mansakundaa muŋ ye a loŋ ko, wo maŋ Serekunda niŋ Banjulu la kuraŋ kuwo reglendi, wo be atolu la kuraŋ kuwo reglendi la ɲaadii le? Wolu melu ye a loŋ ko they need kuraŋ more than anyone. I la dookuwolu be dendiŋ kuraŋo le la. N na baluwolu bee be dendiŋ kuraŋo le la. N na jiyolu bee be dendiŋ kuraŋo le la. Niŋ ntolu maŋ kuraŋo soto noo, enough kuraŋo soto noo, saka mantaa ntolu. I ye a ke propaganda raŋolu ti. I ka sii 4 good days, i maŋ kuraŋo soto. Case keta jee, dookuulaalu melu be NAWEC jee, i ka fueloo ɲiŋ taa, i ka a suuɲaa, i ka a samba Senegal, i ka a waafi, i ka n na moolu bali kuraŋo la. Waati wo waati masiŋolu ye problemoo soto. Mansa meŋ moo reglendi noo atelu ye. Niŋ i naata health sector la, n ka ɲiŋ fo jaŋ ne, n be a fo ti ka fo la jaŋ ne, because always n ka bambaŋ ka kuma fo, feŋo muŋ ye a loŋ ko I personally witness it. Yorobaa wo lopitaanoo, i ye a je a be wo kuuruu kaaraa funkuloo bee la ɲaameŋ na. Wulli bee be jikiriŋ jee la. Sanduu be jikiriŋ jee la. Hani Kantoora area doolu be jikiriŋ jee la. Moolu ka bo naŋ from different locations, ŋa ɲiŋ area melu fo. Sanduu niŋ a la waroo, Jana dammaa, Diabugu dammaa, hospitaloo be wo le to. Fo hospital loŋ baŋ, fo clinic o le faŋo, n maŋ a loŋ, because wo fanaŋ nene saasaata ŋa n laa jee kabiriŋ n be nuŋ Diabugu. Laarandi ɲetteriŋ fula, wo tumoo, wolu le be jee. Saayiŋ, i ye naa je wolu faŋo la size maŋ wara. Bari Yorobaa wo lopitaanoo be wo waroo meŋ na, niŋ i ko i ye ko Yorobaa hospital be ɲaameŋ na, jii te wo kampoo kono. Will you believe it? Fo ali si laa noo wo la baŋ? Aduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, n maŋ faniyaa fo. Ŋa moolu le tara wo lopitaanoo to, i ka bo lopitaanoo kono, i be laariŋ saasaatoolu kunto, i ka taa Yorobaa wolu saatewo kono, ka jiyo bii naŋ ka a naati lopitaanoo kono. N baadiŋolu, this is very serious. Jiyo. A mere jiyo miŋ ye a loŋ ko, misilime kundaa, kirisiyaani kundaa, kaafiri kundaa, hadamadiŋo la baluwo buka bo noo jiyo koto. Ite be saasaatoo kunto, i faŋo be saasaariŋ. I be laariŋ saasaatoo kunto. Saasaatoo faŋo lafita jiyo, nitta jiyo la le. Ite faŋo meŋ be a kunto, i nitta jiyo la le. Atolu buka jiyo soto noo. Ali buka jiyo soto noo, fo ali ka taa saatewo kono, ka taa jiyo ɲiniŋ jee, ka a naati lopitaanoo kono. N baadiŋolu, this is too sad. I ye bo jee koteke, ŋa a tara light maŋ soto. I ko i la generator paaneta le. A full hospital generator, wo paaneta. N fanaŋ dunta i koto, ka i ɲininkaa, hay, fo a meeta paaneriŋ? I ko, hee, ɲiŋ generator wo meeta paaneriŋ jaŋ ne. Aduŋ suutoo le n futata jee. Suusuulaalu wolu packet maa le mu, niŋ i taata Yorobaa wolu lopitaanoo to, niŋ i niŋ malaria maŋ taa, i ye i laa moo kunto jee, niŋ i be sayi la, i niŋ malaria be sayi la i la suwo kono. Doktaroo naata finti naŋ a la mobile lampoo, a ye wo le use ka naa ka saasaatoo ɲiŋ attend. Moo maŋ a fo n ɲe de, n maŋ faniyaa la, n ko, n ka miira n na suuto foloo le la. N na ɲiŋ neŋo, a ka naa n toora jee. N faŋo le ye ɲiŋ witness. N na brother la musoo, wo le konoo ye a maamandi, ŋa a samba jee. Ŋa naa ɲiŋ na delivery dulaa je, a be ɲaameŋ. Moolu melu be, i ye a loŋ i be saasaariŋ, i be laariŋ ɲaameŋ na. Hani i niŋ saasaa maŋ taa, i niŋ saasaa si wuli noo le wo lopitaanoo to. So lopitaanoo muŋ ye a loŋ ko wo moo bee soto, niŋ wo ka atolu ye ko booroo meŋ faŋo mu booroo ti, after doktaroo ka a fo i ye ne ko ɲiŋ booroo le bi jaŋ, ɲiŋ booroo doo te jaŋ, i be taa wo saŋ na Basse le. N naata a keemaa subaa, a ye masiŋ maa taa, a taata a saŋ a ye basi. So, obviously, mansakundaa la responsibility le wo ti, puru ka wo lopitaanoolu balundi. Ka lopitaanoo ɲinnu balundi, puru niŋ n na moolu saasaata, niŋ i taata jee, i si doktoroolu tara jee, i si noosoolu tara jee, i si muru koteke i ye booroo soto. Woto wo pharmacy, free pharmacy kuwo mu propaganda kuwo le ti. Janniŋ a be pharmacy fo la ali ye, a meŋ be keeriŋ bii. N ka ali ye a je le ko President Adama Barrow kabiriŋ a ye kodoo soto, a ye mansoŋo le lowaayaa. N ka ɲiŋ fo ali ye, hani a la wo mansoŋo fo i ye a soo a la le, fo a ye a lowaa faŋo ye le. Whatever the case may be, nte ne ye a fo n na programme doolu to, n ko niŋ a tara ko President Adama Barrow ye atolu kanu, aduŋ ali la health a maŋ a la concern ti, a la wo mansoŋo, a be a yelemandi la nuŋ, a ye a ke the best hospital ti in that URR. Tombi bii, kabiriŋ URR tilimoo tili jii saayiŋ, a bee be rush la ka taa Mankamang Kunda jaara la ɲiniŋo la. Bari ali ye a loŋ ne ntolu la moolu niŋ a kuntuta a maŋ tafi ka taa Bansaŋ. Ntolu la moolu le ka bataa, wo le ye a kinna niŋ moo faata ntolu bulu Bansaŋ, wo fureo faŋo ka bataa le. Niŋ i saasaata i ye i landi Yorubaawolu. Yorubaawolu ye a jiibee i la kuwo be fenke, wolu ko Basse. Niŋ i futata Basse, Basse ye i jiibee ko Bansaŋ. So URR itself, ntelu maŋ correct hospitaloo soto noo woto, muŋ ye a loŋ ko ntolu fanaŋ la yaakaaroo si tara ɲiŋ wo kaŋ ko, janniŋ n na moolu be taa Bansaŋ, i si daŋ ɲiŋ lopitaanoo to. Mr President, i la 5 years o kono, i maŋ wo record ke noo i ye. Bari i ye i la saatewo la record ke le de. I ye a yitandi duniyaa bee la ko, ite wuluuta Mankamang Kunda le, aduŋ Mankamang Kunda is your concern. I maŋ a je Mankamang Kunda falinta within 5 years. Hadamadiŋo ŋaniyoo mu meŋ ti, a hammoo mu meŋ ti, Ala ka a maakoyi wo le la. Niŋ a tara ite hammoo mu URR la development o le ti, wallahi, tombi nuŋ Basse hospital faŋo ye a loŋ. Niŋ i taata Basse too bee moyi, aniŋ Basse la ɲiŋ surrounding bee, satellite villages olu melu bee be jee, wolu bee be jikiriŋ Basse le la. I ye naa taa Basse la lopitaanoo jiibee. Wo fanaŋ kabiriŋ n taata nuŋ Congress la Ɲaakoyi, n na moo doolu le ye accident soto. Ŋa i samba lopitaanoo ɲiŋ to. Niŋ i futata wo lopitaanoo faŋo to, i si lafi ka kumboo. Moo fula laaraŋ kiliŋ. Dindiŋ fula, i bee be laariŋ laaraŋ kiliŋ kaŋ ko moo maŋ a fo n ye, n faŋo le ɲaa ye a je n faŋo. Because n taata jee le puru ka a jiibee. Hey, bundaa takindi. Ka a jiibee muŋ ne be keeriŋ. Noosoolu ye a yitandi jee ka koleyaa kuwolu melu take wo Basse lopitaanoo to. Boori te soto la jee. Noosoolu ke la kato, kuraŋ te soto la wo fanaŋ to, jii te soto la wo lopitaanoo fanaŋ to. So niŋ president lafita URR nkoolu maakoyi la, janniŋ a be just mere ka a fo ali ye ko haa, free pharmacy because there is 20 days to, or is it 20 or 15 days to election? 15 days to election. A be wo promise olu dii kaŋ ali la. Bituŋ, ali fanalu ye, haa, ye a loŋ, niŋ President Adama Barrow winta, ntolu wo ka pharmacy ŋo free. Wo mu propaganda diyaamoolu ti. A faŋo ye meŋ fo, niŋ i be feŋ ɲiniŋo la, i ka meŋ fo, aniŋ a sotoriŋo maŋ ke kiliŋ ti. Ali wo kumoo muta ko, politique kumoo le wo ti, propaganda kumoo le wo ti, campaign raŋo le wo ti, puru ali be karitewo dii la a la ɲaameŋ. Aduŋ URR has a big problem in politics. Bankoo bee problemoo soto, but we, URR, we have a big problem in politics because moolu buka soŋ ka n namoyi ɲoo la in terms of developments and policy of our parties. Moo wo moo ndiŋ ka a fo le ko, kaari mu n na ɲiŋ ne ti, kaari mu n na ɲiŋ ne ti, kaari mu n na ɲiŋ ne ti. N ko, hani n baadiŋolu, Ala ye palaasoo dii la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ali ŋa i koroosi, because niŋ i baadiŋo faŋo ye a loŋ ko, n na ɲiŋ baadiŋ kaari ye palaasoo dii n na le, aduŋ niŋ n maŋ a dookuu, a be bo la n kooma le, wallahi a be a dookuu la le. Aduŋ niŋ a ye a dookuu, ite meŋ mu a baadiŋo ti, ite meŋ mu a siiɲoo ti, ite faŋo le foloo ka kontaani, because niŋ i siita motoo kono fo moolu be a fo la ko, hee, bari president o ye a kata le. I ka kontaani le. Niŋ i ko, hee, bari ntelu la député wo ye a kata le. I ka kontaani le niŋ i baadiŋo. Gofonoolu fanalu wo, chairmanoolu fanalu wo ɲaama. Bari i ye a loŋ muŋ ne ka ke fanfaa ti? I ye tara siiriŋ moolu kono. Doo ye i suutee, a ye a loŋ ko i mu president o baadiŋolu ti, a ye a loŋ ko i mu député o baadiŋolu ti, a ye a loŋ ko i mu chairman o baadiŋolu ti, o a ye a loŋ ko i niŋ i be kafu kiliŋ ne. A ka a fo ko, hoj! Ntolu la ɲiŋ president. Ntolu wo kay. Ala, ntolu maŋ mantaa beŋ foloo. Ntolu maŋ mantaa beŋ foloo. Ɲiŋ wo kayi, ɲiŋ teŋ. A ka munta le ko i ye i sumunna i faŋ kaŋ ne. Because i baadiŋo le mu. Ala le ye ali dendi, you can't do anything about that. So wo le ye a kenna i baadiŋo, i be meŋ fo la a ye kulloo kono, a kummaayaata baake le. Niŋ a be mararoo la, a be moolu le mara kaŋ, moolu bee la feŋo le be karafariŋ ate buloo kono. Ali ŋa politikoo ke, but let's change our political system. N kana loo fo ŋa suula palaasi la, ŋa wuli. Nte ye ɲiŋ fo President Barrow ye, n ka a ko President Barrow la government right now, you do not have direction. Because i ye a loŋ muŋ ne ye wo saabu? President Barrow, kabiriŋ moolu be naa kaŋ as coalition, kuwo meŋ be n buloo kono, wo le mu ko President Barrow was going to be a transitional government president. Aduŋ a be danna sanji 3 le. Aduŋ a ɲanta melu ke la, i ye a bee landi a ye taabuloo kaŋ ne kiliŋ, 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 kiliŋ. Kabiriŋ a ye wolu start, a maŋ kuu noo wolu la, a ye wo drop. A ko saayiŋ, n ka taa presidentyaa faŋo la silaŋ. N maŋ taa jii la 3 years, n bi taa 5 years. Aduŋ n te danna 5 years de. N bi taa la le fo another 5 years. Maybe fanaŋ niŋ n futata 5 years, just Ala maŋ tanka la, a si a fo ko n bi taa another 5 years. Aji Awa. Aji Awa, bo jaŋ de. Bo jaŋ, i ye a moyi. So, ɲinnu mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko hani wo feŋo dammaa dammaa ɲanta n na ɲaatonkoolu korosi la la. Kabiriŋ a ye falindiroo ke, ko, kunuŋ ŋa meŋ fo n maŋ taa wo ke la, n be ɲiŋ doo le ke la. Saayiŋ siloo ɲiŋ falinta, siloo ɲiŋ taamaɲaa filita a la koteke. Wo le ye a kenna ɲiŋ ɲamburoo bee be keeriŋ. Bii subaa le, moo doo ye video doo send forumoo kono, n be a lamoyi kaŋ. A ka a yitandi Gambia diŋolu la ko, tulu koloŋo meŋ be n bulu. I ko fo kunuŋ, fo kunuŋ ko le, because bii le nte audio ɲiŋ moyi, a ko i ye wo le sindiroo daamuta. Mansakundaa maŋ feŋ fo ntolu ye. Minister of Petroleum maŋ information moyi a la. Ŋa a moyi maanoo ɲini la a be a fo kaŋ video to. Kabiriŋ ŋa wo moyi ŋa n buloo, n ko Allahu akbar. Ntolu Gambia. Mama la kuwo, Muhammadu be arijanna. Moxolu be ɲiŋ ke la ɲaadii? Tulu koloŋo ye tara siŋ kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ. No information given to the citizens of this country. So niŋ wo ka murumuru ŋa atolu daa la, a ka a fo ali ye ko, ali karitewo dii n na, ali ɲiŋ ke teŋ. Karitewo be dii la daliiloo meŋ kamma, ali ɲanta wo fo la moolu ye le. Moo miŋ ye a loŋ ko a be i mara kaŋ, a maŋ i kuliyaa, a maŋ i buuɲaa, a maŋ i la juu dii i la, wo kana ka a fo i ye koteke, fo niŋ a ye a tara ko a be a ɲaama. This government ɲanta ka taa contractoo sign ka tuloo, tara tuloo siŋ na ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ntolu maŋ a kalamuta ko kuwolu be taa ka ɲaameŋ na. Aduŋ ko kunuŋ, ŋa ɲiŋ siifaa le boriŋ ko n ka wuli jaŋ ne, haa, Yaya Jammeh niŋ moolu ka contractolu sign le, banku diŋolu buka a kalamuta. Aduŋ n na right loŋ ŋa a kalamuta because n bee denfeŋo le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ natural resource miŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye a dii n na. N bee denfeŋo le mu ɲiŋ ti. So that n si a loŋ kodoo meŋ be bo kaŋ jee, kodoo ɲiŋ be duŋ kaŋ mintoo le. Woto niŋ i ye a je ko presidentoo niŋ a la moolu maŋ ɲiŋ kumoo fo n ye, woto ali maŋ lafi koyilaŋ ma le, ali maŋ lafi ka a fo n ye ɲiŋ kodoolu be duŋ na daameŋ. Aduŋ i ye bankoo la problemoo bee je teŋ ne mu. Niŋ kodoo ye sinsiŋo soo, i ka kodoo soto jee, kodoo ka yoronto. Kodoo ɲiŋ te bootoo faa la. A te bootoo faa, a nene te bootoo faa la. I ye sinsiŋo londi ko ali bee, ali ŋa n na kodoolu naati. Ite faŋo ye duumata i ye a sokoti. Niŋ i ye kodoo ki jee, domandilu ye yuruyuru. Niŋ a ye kodoo ki jee, doolu ye yuruyuru. Niŋ i ye kodoolu ki jee, doolu ye yuruyuru. Wo sinsiŋo be faa la waati jumaa le, fo janniŋ buutuu fee? Gambia, this is the problem we have. These people don't want to tell us the reality. I maŋ lafi ka moolu taamandi reality kaŋ. Nte, this is my problem. This is my problem. Kuwolu be ke kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne, kono president be concentrating politikoo kaŋ, wo niŋ a mooɲoolu, sunkaɲoolu niŋ kalabantewolu, wolu be kooma, i be kuwolu yitandi la i be sa. Because m bee ye a loŋ ko President Barrow maŋ mansakundaa dookuu noo. A maŋ mansakundaa dookuu ke. Bari ŋa jikoo le soto nuŋ jee ko niŋ m bee ye m buloo kafu ɲoo ma, m be a dookuu la le. Bari at the end of the day, a ye ntolu fakasi le. A ko n ɲe ko ali bo jee, a ko ɲiŋ doo fanaŋ ye ko ali bo jee, nte be a ke noo la le. A taata ɲiŋ partners kutoolu la, a ye naati a ko i ye ali naa ŋa dookuwo ke. I maŋ a je i be meŋ ke kaŋ a la. Honestly, President Barrow, before i ye a loŋ ko ɲiŋ moolu be ite le tabi kaŋ. fo i ye boyi electionoo la. I si bori i la, i te i moyi la, i te i je la, i te duŋ na i la kuu to, i la nomba be disappear la i bulu wo le to. I si naa je koteke i ye muru social media, i ka a fo moolu ye ko, haa, nte faŋo be nuŋ jee le, bari i ye a loŋ ŋa a fo a ye le, President Barrow buka understand. Wo i ye kuu kuruŋo ɲiŋ bee taa ko i ye meŋ ke Yaya Jammeh la. I ye a bee monto monto, i ye a ke booto baa kiliŋo kono, i ye a laa ite kaŋ. I ko ite, you are the president, you are responsible for everything. Wo tumoo le i be a loŋ na ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Ntolu siifaalu fo jawuyaa diyaamoo n ka tara wo le la, fo nendiyaa n ka tara wo le la, fo i la palaasi sotobaliyaa n ka tara wo le la. So nte so sii noo la, ŋa a je ko, wo kuu siifaalu be keriŋ, niŋ ŋa a moyi n niyo ka toora le, because ntolu fanaŋ lafita Gambiya kendoo le la. N diŋolu be meŋ diŋ ne, i maŋ dookuu dulaalu soto noo. N ka jiki n na businessoolu meŋ la, i ye sii i te kuraŋo soto noo la, i te jiyo soto noo la, internet te soto noo la. Gambiya felente a keta waiting nation ti, nene ye a safee n na page to le. Niŋ i taata bank puru ka kodoo bondi, you can spend 3 to 4 to 5 hours. Ali taa Guaranty Trust Bank Latrikunda. Kabiriŋ subaa juunoo, i ka hadamadiŋolu je i be randi wo bankoo to. I naata i la transfer kamma. Fo banka lafita soroŋ na doolu ma jee. Ɲiŋ banki doolu to, a ka fisiyaa le at least 1 hour, 2 hour, i ka tara jee. Niŋ i taata cash power saŋo la, dindiŋolu ka i la time-o bee spend cash power saŋo la. I baamaa ye i kii 100 dalasi, 200 dalasi, 300 dalasi, i ye taa loo cash power roŋo to fo i ye kontoŋ i kooma. Moto ɲiniŋo, i ye taa loo ko i bi taa la Brikama. I si 3 hours ke Latrikunda, wo Kaw Johnson, i ye i buloo wulindi fo a ye lafi la yiti la. I be moto ɲiniŋo la, i te moto soto noo la. Everywhere i taata jee, i si problemoo tara jee. Karamunto dindiŋolu ka yankaŋ kati, n faŋo la sunkutundiŋo a ka taama siŋo la le, niŋ a jiita wulaaroo, ka bo Saint Teresa's fo Latrikunda. Every month ŋa samata doo saŋ a ye. Fo ŋa a ye ko ŋa a bira betaa niŋ samatoo le ɲiniŋ na. I buka moto soto noo. A ko i ka, niŋ i be futata jee i ka a fo i ye ne ko Brikama, Brikama, Brikama. Itolu be taa Latrikunda. I buka soŋ Latrikunda taa la. Taskiilu fanaŋ ko i ko taboo koto, taboo koto, taskii faŋo. Niŋ i maŋ hakkiloo tu, ite dindiŋo si i tampoo wo dulaa to fo i ye i buloo kati. So dindiŋolu ɲinnu ka muŋ ne ke doroŋ, i ka taama sila karatantaŋolu le, i ka taama, niŋ i be futa la ntolu ma suutoo. Wo tumoo le n ka naa motoo taa ka naa jaŋ. Dindiŋolu ka bataa, i ka bataa, i ka bataa, i taatoo niŋ bataa, i naatoo niŋ bataa, i be muŋ ne karaŋ noo la? Taatoo bataa, naatoo bataa, i be muŋ ne karaŋ noo la i la karambuŋolu kono? Dookuulaalu faŋolu, atolu le ye a loŋ ka diyaamu mennu ye, Banjulunkoolu. I si sori ko imaamoo bi taa feŋko, jaamaŋo to. I ye taa loo siloo kaŋ. Doolu si tara jee le sako mennu ka ɲiŋ high heel-oo duŋ. I ka loo le fo i ka teedimiŋo soto. I be moto ɲiniŋo la. Everything is difficult in this country. Why? Why? So bankoo be taa noo la ɲaato ɲaadii le? I ye bundaa bundaa maa be kaleeriŋ kaŋ kaŋ. Nene ye wo fo le n ko ɲiŋ banksoolu mennu ye a loŋ ko mansakundaa be kodoo taa la i buloo kono, i be register la, i be register la, i be register la. Ali ka kisikisiroo ke bankoo doolu la kuwolu la le baŋ? Aduŋ niŋ i fanaŋ siita, i ka banku diŋolu treat ɲaameŋ na, fo i ka wo bee kisikisi le baŋ? Government doesn't care. Donc, you need a bank? Yes. Taa jana i ye ɲiŋ joo, i ye a transact, you build your own bank. So, kunuŋ ŋa n na diyaamoo meŋ fo jaŋ, wo le mu ko, mansa kana sisoo konkoŋ ko, ŋa ɲiŋ ne loo, ŋa ɲiŋ ne loo, ŋa ɲiŋ ne loo. I ye a loŋ mansa sisi konkoŋ na wo mu ne ti? Wo le mu ka a fo moolu ye ko, ŋa security sabatindi ɲiŋ bankuŋ kaŋ de, ali la naafuloolu niŋ ali niyoolu, ŋa i tankandi. Mansa ye tiitari koteke ko, ŋa ali la jaarali bundaalu, ŋa i develop le so much so that moo buka saasaa ali kono a ye taa Senegal o bantala bankoo kaŋ a ye taa a faŋ jaara. Niŋ a be ke la, a be ke la kiliŋ kiliŋ ne ti. Because wo be koleyaa la baake le. Bari jee, hani wuluwo moolu ɲanta bori la le ka taa Dakar. Bari bii, alhamdulillahi, m be Gambia Women's Life Matters. M be ali tentu la de. M be Ala Mansa Tallaa tentu la. Kaatu i maŋ a je kabiriŋ diyaamoolu warata, fintoolu keta. Ŋa a fo le ko saayaa te baayi la de, bari a ka talaa noo le de. Niŋ a tara ko tilimbaliyaa be kuwo kono de. Waatoo dee doolu to four people meŋ ka faa. I ka a fo ko i ye a konoo fara le, a maŋ make, a diŋo maŋ make. A taata jee le, light taata, a faata. Wo le ye a tinna ko, Gambia diŋolu, niŋ moolu be n na right fight kaŋ, ali moolu bula. Ali moolu bula ŋa a fo. Bari naafikoolu fintita nuŋ, haa, Gambia dammaa la moolu buka faa, haa, moolu meeta faa la jaŋ ne, teŋ niŋ teŋ. N ko banku doolu ko, musoo ye faa tiŋo to, wo mu history le ti itolu yaa. Muŋ ne ye a ke n naata ke noo la history ti, fo ntolu maŋ lafi n faŋ na? Aduŋ ŋa kisikisiroolu ke le ŋa a je ko, musoolu ka faa tiŋo to ɲaameŋ na, doolu bi jee yeloo le ka baŋ. I ko i buka yele musoo faŋo soto noo. Doolu bi jee lack of attempt. I ka wuuru le fo i ye faa. Doolu bi jee kuraŋolu le ka taa, i la operationolu, i ka faa. Ŋa wo kibaaroolu bee soto, hani wo, mansakundaa balanta kati, a ko n ye ko, atolu mu scammers le ti, ali be donation daanoolu la moolu buloo kono la. Bari, ŋa a miira i naata mitiŋo ke kuu ke le, i ye meŋ fo moolu ye banta, aniŋ i naata meŋ ke konoto, a maŋ kiliŋ de. Alhamdulillahi, a be talaa kaŋ ɲaameŋ na, n fanaŋ lafita a la wo ɲaama le ko Senegal niŋ banku baa doolu mennu ye a loŋ ko moo buka a fo noo woto ko moo faata jaŋ ne because of a be wuluu, i ye a operate le a faata. This is what we want. So, president wo mu i la tiitarraŋo le ti ka wo kuu siifaalu fo. Because itelu ye i la dookuwo ke i ɲanta a ke la ɲaameŋ na, ka n niyoolu tanka, ka n na property ɲoolu tanka. Bari ka a fo ko nte le ŋa jaŋ loo, nte le ŋa jaŋ loo, wolu mu propaganda diyaamoolu le ti. President Barrow niŋ m maŋ a vote out, wallahi, m bi naa ɲiŋ fo la ɲoo la, tuma doo m be ite faa la. Because the system itself is corrupt. Nothing is moving. Niŋ a tara mansakundaa si wakkili noo ka tulu koloŋo sii ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ntolu maŋ a kalamuta. M baadiŋolu, woto ɲinnu se kuu doo ke noo le, meŋ tambita ntolu taa la. Aduŋ ko, niŋ i ye bankoo je doroŋ ko a be looriŋ, a loŋ ko bankoo la injinoo, wo le ye problemoo soto. Bari president ko m be boosoo le kono. Niŋ i ye boosoo je a be ke la kuruku, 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 kuruku. Doolu jiita, doolu be tambita, yukolo, yokolo, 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 injinoo problemoo be a la. So, n na problemoo be State House le. Leadership ɲiŋ ye problemoo soto, wo le ye a tinna bankoo ye problemoo soto. Melu la kuwolu, Ala be kuwolu soneyaariŋ melu buloo kono, i la moolu be tubaabu, i be kodoolu kii la, wolu maŋ a kalamuta de. Wo moolu melu ye a loŋ ko i la moolu be ɲaato, i ɲaa be ɲiŋ deal siifaalu la, wolu buka a kalamuta de. Bari doobaalu melu ye a loŋ ko, doo keemaa mu kapintaalu ti, doo keemaa mu firiji dadaalaalu ti, doo keemaa mu masoŋolu ti, a faŋo mu jende jaayolu ti marsewo kono. Maakoyiri baa te i la. Ite ye taa marsewo to, i la fiiroo maŋ baŋ. I keemaa ye taa kapintayaa la, moo doo ye a buŋo dadaa, wo ko a ye ko kodoo, n lafita kodoo dii la, bari kodoo maŋ soto, ŋa a bula jee. Wolu be suffer kaŋ. I ye taa santoo to, melu ka samaa ke. Melu la baluwolu be dendiŋ kuraŋo la. Full day kuraŋo maŋ soto noo. Full day kuraŋo maŋ soto noo. 2 days kuraŋo maŋ soto noo. Wo ɲanta dookuwo meŋ ke la, a maŋ a ke noo, a be muŋ ne samba la a la dimbaayaalu ye? Ɲiŋ moolu le la kuwo ye a ke n na m be a fo kaŋ people like us. Bii nte la karali dulaa, niŋ kuraŋo maŋ soto, karalilaa dindiŋo bee ka tara siiriŋ ne, i bee ka tara jaakaliriŋ ne. Niŋ wiki wo wiki taata m maŋ kuraŋo soto, dookuu maŋ soto noo, niŋ Saturday siita, hani niŋ a tara i maŋ meŋ dookuu, niŋ a be nte faŋo buloo kono, n ka i fuwaa la le. Because ŋa a loŋ ko i fanalu mu dimbaayaa tiyolu le ti, hani niŋ musu te doolu buloo kono. I baamaa ɲoolu bi jee le, i faamaa ɲoolu bi jee, i dokoomaa ɲoolu bi jee, i be jikiriŋ wo dindiŋolu le la. Bari saayiŋ nte faŋo be a ke la ɲaadii le? Bari kiliyaanoolu melu ka kodoo naati nte faŋo ye. Niŋ i ye bayoo naati n ɲe, m maŋ bayoo ɲiŋ kara, i ka n faa taa i niŋ i la bayoo kamma. Saayiŋ m be muŋ ne ke la? M be muŋ ne ke la? So bankoo, banku ɲaatonkoo, i ka i miira wo moolu le la, melu ye a loŋ ko i maŋ sembe soto, i semboo be laariŋ dinkiraalu melu kaŋ. Ite ɲanta wo dinkiraalu le develop la. Kuraŋo maŋ ɲaŋ na ke la problemoo ti. N ko, ŋa Gambia je le maapoo to de. Duniyaa la maapoo faŋo kono, Afrika la maapoo, ŋa Gambia je jee le. M be Senegal kono le, i ye bulu teetee taa, i ye bulu konondiŋ kiliŋ taa, i ye a laa kaŋ jee. Muŋ ne ye a ke n na kuraŋo te ke noo la ntolu la history ti? Aduŋ mansakundaa, atolu le mu. Atolu le mu. So mansa meŋ maŋ wo ke noo ka moolu la baluwolu ɲiiɲandi wo karoo la. Niŋ wo ka a fo ali ye ko free pharmacy, wo mu propaganda le. Ali ŋa kambe wo la. URR koolu bataata le. Saatewo doolu bi jee, wolu be off the road. Wolu ka i la musu konomaalu sindi sareetoo le kaŋ. Ka i la musu konomaalu sindi rayida kaŋ. Ka i bondi naŋ i la saatewolu to, ka i naati naŋ lopitaanoolu to. Niŋ i naata lopitaanoo to, i te boori soto la jee. I te jii tara la jee, sako i si i miŋ. Saayiŋ president maŋ wo ransee noo ali ye, a ka a fo ali ye ko free pharmacy. Free pharmacy. Bandiraawo, ɗum ko politique de, wata on jaɓu, wata on jaɓu. President, bayri men jonnii mo lebbi lem. Saayiŋ n na fulakeŋo bee taata. Mais n jonnii moolu le bi 3. Wo wii alaa, kanko wo jabataa lebbi 3. Kanko, lebbi lo. Sanjiyo ka a fo ɲe, lebbi lo wo le mu karoo ti. Sanjiyo ko sanji 3. Wo wii wo jabataa. Kanko yahay haa 5. Jooni wo arii haa 5. Mais yaani gollude. Si wo haalii ɓen fii saloo, wonaa golle makko. Président immiti ɗoo. Ko kanko addi o affaire saloo e laawol Fatoto. Wonaa kanko. Président Barrow o gollaani hay tus, hay puttere o gollaani o 5 years. O gollataa because o foti gollude, o gollaade ɗum. Mais addii mo pour yo waɗi transitional government reforms. Waɗaani security reform, mais constitution amen o, o sakkaama. Jooni, saare nden no ɗon. O wii hay maalo o duytay mo, maalo dustataake. Jooni maalo moƴƴo heɓay ko o saare nde ko 1700. Kanko o wii non, time campaign o, o wii kanko si o jooɗii waɗi président, ko 700 saaku maalo. Jooni o waɗaani ɗum. Si o ari kadi o haalni lan ko free pharmacie o jonnay mo ka saare mon ton. On foti jaɓude ɗum? Wota on jaɓu. Ɗum ko politique de. Ko carte tun o faala. Min mi haali toujours. Min mi haalaani président Barrow hoore makko o waɗi corrupt de. Mi haalaani ɗum. Kono mino anndi yimɓe golla e makko ɓe buy no waɗi corrupt ton. Kono kanko, because he want to stay in power, he don't want to talk about those people. O accii ɓe ton, ko mansakundaaɓe ko bulancancan ɓe waɗi. Neɗɗo kala e hoore ma, a waɗay try business ma senngo, sa heɓii ton mbuuɗi tan, yaha nii. Si oɗo heɓii mbuuɗi tan nii, o mara nii. Honno saare nde yahata? Saare nde yahata. Men haalay goonga. Anndi si men haali goonga, ko golla wallata men. Anndi menen jooɗii Kombo, hay minen no ɓurri seeɗa de. Kono onon jooɗii ka saare ton, onon anndi ko honno saare on ɗon no metti. Si taw an a fawni, a heɓataa lekki. Hay jiijam, si jiijam ma o gasi, ɓe naɓay ma haa Bansan. Basse tigi, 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 capital amen o. Basse lopitaan o alaa tus. Mi yehii ton. Ɓe heɓataa light, ɓe heɓataa ndiyam. Noosiiɓe no ton. Ɓe wi hay lekki heɓataa ton. Sa ndaari danki ɗin ton, paykun ɗiɗi, danki gooto. Si taw président dega, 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 kanko imo faala wallu menen, wonaa pharmacie o haalay. Yo yaha waɗu Basse hospital, first class hospital. No jogii mbuuɗi. Kere onon yen nanaani ino jogii 206 million dollars ka account makko. Kere hay si o ƴetti o 6 million o, o yahay Basse lopitaani o waɗu mo renovate. Waɗu mo renovate. Hay si o mawnaani, kono men heɓay to all the facilities. Ndiyam mankitaa ton. Lekki mankitaa ton. Kuran kadi mankitaa ton. O lopitaani, o fotaani depend on the NAWEC system of Basse. Because menen fof men anndi system NAWEC Basse o moƴƴaani. O lopitaani o foti heɓude latest generator. Si kuran yehii ton, ɓe waɗe taal generator. Kono sa yehii ton, onon fof anndi, hay hannde, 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 sa yehii Basse, ndaari generator woni ko Basse ton, annday o wonaa generator moƴƴo. Yimɓe si ɓe heɓi accident ton, ɓe naɓay mo Bansan. Menen problème amen fof ko Bansan. Ndaaru hakkunde Basse e Bansan no woɗɗi de. No woɗɗi. Si tawo joom makko no tampi, tawo o heɓay, o hewtay Bansan tun, o maayi. O maayi, o sakki, o sakki haa pane. Menen kadi URR no mawni. Ko yimɓe buy woni ton. Min foti heɓude first class lopitaani. Because yimɓe ɓe nawnay ton, ɓe heɓataa ton mbuuɗi, yimɓe buy ɓe aray Kombo ɗoo pour treatment. Parce que si ɓe jooɗii ton ɓe maayay, hay tus yaltataa ton. Faɗu men itte Adama Barrow ton. Bari kanko wattaani ko men faalda. Yo yehi goɗɗo ara. Si oɗo kadi ari, si o waɗaani, si Alla jaɓi, men aray kadi, men haalay goonga pour oɗo yalti ton. Ka ali bee kontoŋ, ka ali jayi Alla la kuu jimmaa la. N ɲinata fuloo la, bari waati woto ŋa fuloo moyi, n kana haajoo fo noo fuloo to. Kaatu i ye a loŋ ntolu Basenkoolu wo kay, niŋ i be Basse fo i ye fuloo moyi. So this is the problem we have in Basse. Ali kana ɲiŋ faramasin kuwo taa, ali ye a miira ko the president is helping the people of URR. No, no, no. He is not helping you. Niŋ a be ali help kaŋ, a ye taa a la lopitaanoolu taa, a ye i dadaa. A daa si a ke noo le within these 5 years, a ye a yaaloo ɲaameŋ na, muŋ ne ye a taa wo doolu ke noo la? He was having enough time. Bari a la priority mu a faŋo le ti, aniŋ a ye wo le ke. Comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, hani programoolu te mee la, n bi naa jaŋ ne toujours, toujours, n niŋ ali ye kacaa, bari timeolu ti jee, n fanaŋ ka taa raba-raboo la ka n na baluwolu ɲini pour n na dimbaayaalu kaŋ. Wolu le mu ntolu fanaŋ la officeolu ti, ka ali bee tentu, ka ali jayi Alla la moyi kuu ɲimmaa la, Ala maŋ tiloo kayiroo siyaa la.